Bang Hasan. Pak, Sobar, gampang 13 juta, nggak dikasih gampang. 13 juta. 13. Pak, Pak, lain. Bapak hadirin, tentunya dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Kami Partai Islam tentunya kami ucapkan salam hormat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, tanpa pula kami ucapkan salam hormat, selamat malam, selamat berjumpa kepada warga masyarakat kampung Prasadaan dan sekitarnya yang kami hormati. Mobil khusus terutama aparat pemerintah baik sipil maupun militer, khususnya terutama Bapak Lurah yang punya wilayah Prasetan dan sekitarnya. Salam hormat teruntuk Bapak Ketua RT, Bapak Ketua Mandor, ataupun Bapak Ketua RW, juga teruntuk tetap aparat kelurahan, buat para tokoh masyarakat, tokoh pemuda, para sesepuh maupun ulama yang terkemuka di wilayah Prasetan dan sekitarnya yang kami hormati di malam hari ini. Wabil khusus juga mengucapkan selamat malam, salam hormat kepada keluarga besar Siti Hajat. Khususnya teruntuk Bapak Udi beserta keluarga besarnya, kepada sanak familinya, para sahabatnya, para rekannya, wabil khusus teruntuk keluarga besarnya Bapak almarhum Bapak Dali, khususnya teruntuk anak cucunya, saudara-saudarinya, keluarga besarnya, kami ucapkan salam hormat, selamat malam. Dan juga teruntuk para tamu, para undangan yang dari mana saja berada, buat bapak-bapak, ibu, saudara-saudari sekalian, kami ucapkan selamat malam, selamat datang, dan selamat menikmati hidangan yang tersedia dari keluarga besarnya Bapak Udi dan keluarga. Selamat berjumpa di malam hari ini bersama seni Lenong Betawi Putra Muda Jaya yang dipimpin langsung bersama Bapak Sobar dan Bapak Zain, dengan koordinator langsung bersama Bapak Koser, tentunya dengan alamat kawasan Jalan Pantura Tanjung Pasir, Kampung Sukasari Kapling, Desa Pangkalan, Kecamatan Teluk Naga, Tangerang, Banten. Hadirin bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, tentunya di malam hari ini seperti biasa, sebelum kami persembahkan satu jalannya lelakon lenong semalam suntuk, kami persembahkan terlebih dahulu dengan acara lagu-lagu khas Betawi, Betawi asli tempo dulu, atau lagu-lagu gambang kromong Betawi tempo dulu. Wabil khusus juga kami ucapkan buat para hadirin yang ada di samping kiri, samping kanan, yang di depan ataupun yang di belakang, dan juga buat yang jauh di sana, kami ucapkan selamat malam, salam hormat, semoga terhibur di malam hari ini bersama seni Lenong Betawi Putra Muda Jaya untuk Anda. Wabil khusus tentunya teruntuk keluarga besarnya Bapak Udi Dali ataupun Bapak Bigai dan istri Ibu Marnih, tentunya yang sedang merayakan ataupun melakukan hajat syukuran kehitanan putranya. Kami ucapkan semoga putranya diberikan panjang umur, banyak rezeki, berkah waras, berkah sehat, berkah selamat, dan jadikan anak yang berguna kepada kedua orang tua, berbakti kepada nusa bangsa dan negara, berbakti kepada kedua orang tuanya juga. Amin ya rabbal alamin. Baiklah hadirin, sebagai lagu pertama ayo kita simak satu alunan lagu khas Betawi tempo dulu dengan sebuah lagu Cente Manis Dimakan Manis. Anak-anak yang pada main di kolong, terpanggung rubuh loh. Buat adik-adik jangan di kolong panggung ya, Dek. Kayak kabel setrum soalnya. Ya. Jangan pada main di kolong panggung. Banyak kabel setrum tong, jangan pada di kolong panggung tong. C1. Iya, kali ini buat tuan rumah sekeluarga, buat Bapak Udi, buat RT Budi, buat Bapak Haji Surna yang banyak kawasan. Bapak Ali Supit, nyamana. Bangsing ditiup berpatah-patah. Boneng Darsi. Teh Darsita, Bapak Dawi, tidur miring RT Budi, rasa di samping, aduh ayah Suma. Darsita yang punya sinar dawi. Tarik Mama. Bapak Haji Surna yang punya depan. Ya jiwa sayang kampung Melayu. Kayak Bang Madi bilang di cabang kayu. Mau layang dipikat Bang Hasan, mau dipikat terlalu tinggi. Teman, ini lagunya yang hitam manis, siapa namanya? Bang Budi, buat Ayah, Bapak Dawi, Mas Inai, Neng Darsi. Buat Bang Hasan Bolon. Ai dari mana mau kemana? Mau kemana? Buat Ayah Ali. Ini rumput Pak RT Budi beramah-ramah. Sayang Bang Pijai, Bang Usir. Bulan mana sayang, di tahun mana? Aduh Bang Iqbal. Ya bulan mana ya Sukma, di tahun mana? Kalau kita ketemu, RT Budi, Ayah Sukma, kita ketemu, Bapak Ali Supri, sama-sama, centemani dari Mamera, ya hitamani Padi Ali Mewo, janganlah marah. Loh, loh. Demikian tadi satu alunan lagu Cente Manis Dimakan Manis. Terbingkis lagu ini tentunya buat Saibul Hajat Bapak Udih Dali atau Bang Bigai bersama Ibu Marni. Arah sulit. Dan dibingkiskan juga di sana ada Bapak RT Budi. Dan di sana juga kami ucapkan selamat malam teruntuk Ayah Haji Surna beserta rekan-rekannya atau rombongannya. Salam hormat, selamat malam. Juga di sana ada Bapak Danton Tumbuh beserta rekannya, dan tak ketinggalan juga teruntuk Bapak Ali beserta keluarganya. Semoga terhibur di malam hari ini. Begitu juga teruntuk Bang Majid yang punya tenda. Selamat malam, semoga terhibur. Juga buat semua hadirin yang belum disenggol namanya satu persatu, salam hormat dibagi rata, semoga terhibur di malam hari ini bersama lagu-lagu gambang kromong khas Betawi, Betawi asli tempo dulu. Tentunya bersama seni lenong Betawi Putra Muda Jaya. Terbingkis juga di sana ada para pedagangnya si Abang dan si Empok. Semoga laris dagangannya, semoga cepat habis, cepat kumpul duitnya. Amin. Ya, kali ini kembali untuk lagu selanjutnya kita simak dan kita dengarkan satu lagu khas Betawi tempo dulu ataupun gambang kromong tempo dulu dengan sebuah alunan lagu Jali Jali Bunga Siantan. Terbingkis lagu ini buat keluarga besarnya Bapak Udi, juga teruntuk para tamu ataupun para undangan, para rombongan yang dari mana saja berada. Kepada bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari sekalian, kami ucapkan terima kasih banyak atas kehadirannya. Dan kami ucapkan selamat menikmati hidangan ala kadarnya dari Bapak Udi Dali. Ya, kita simak satu alunan lagu Jali Jali Bunga Siantan. Selamat mendengarkan. Ya, buat Bos Randy, Ombot. Ada Bos Randy ada. Ada kali kakak. Tete Darsida ada yang punya Sinar Dawi. Iya, emang ada. Ada. Ada semua. Ada semua ya? Ada. Ada Mamana. Ada. Ada Baba Ali Supir. Tarik Dede. Orang janda lakinya mati. Orang janda lakinya mati. Geli benar di warung kai. Buat Masinan Baba Dawi. RT Budi yang punya walungan. Ya kalau tidak peduli Pak RT Budi, saya di hati saya. Tidak peduli saya di hati Bang Gondrong. Mau dikawin banyak anaknya. Ayah Sukman, Bang Ali Supir, Pamana. Jali, Jali Siantan, ini lagunya saya. Tarik cek. Sungguhnya bagus bunga siantan, sungguh bagus bunga siantan bang mati matang padi sama rasanya. Sungguhnya bagus bunga siantan, sungguh bagus bunga siantan bang mati matang padi sama ratanya. Ada yang bagus belum kelihatan Bang Madi. Ada yang bagus belum kelihatan. Tidaklah jadi Bang Hasan, apa rasanya? Anak yatim main kikiran sayang. Yatim main kikiran. Bapak Ali. Saya tidaklah sama kuda yang lelah. RT Budi. Satu dua si kuda lari. Ayah Haji Surna. Sayang ayah Haji Surna, tidaklah sama kuda yang belah. Kalau satu dua saya gampang dicari RT Budi. Satu dua gampang dicari. Tidak sama abang seorang. Kalau jali-jali ini lagunya. Jali-jali ini lagunya Bang Pijay. Saya bernyanyi sama kawannya. Ini batunya habis, batunya habis. Iya, itulah tadi sebuah lagu Jali-Jali Bunga Siantan yang telah sama-sama kita dengarkan dan juga tentunya telah kami sajikan di malam hari ini dalam acara lagu-lagu gambang kromong khas Betawi, Betawi asli tempo dulu. Terbingkis selalu tentunya teruntuk Bapak RT Budi di sana beserta kawan-kawan dan juga tak ketinggalan teruntuk Ayah Haji Surna beserta rekan ataupun kawan-kawan ataupun keluarganya, semoga sehat selalu dan juga semoga terhibur. Dan juga di sana ada Bapak Ali Sopir bersama istri tercintanya tentunya Pok Yana. Iya, Pok Mana. Iya, nama orang main ganti-ganti aja bininya. Pok Mana. Iya, bininya pimpinan Lenong Putra Muda Jaya sama bininya namanya Mana. Mana mana. Mana. Uduk mana. Terima kasih juga teruntuk Saibul Hajar di sana buat Bapak Udi Dali bersama istri tercinta Ibu Marni. Semoga terhibur di malam hari ini berserta keluarga dan juga buat para undangannya yang dari mana saja berada. Dan juga teruntuk Bapak RT Iman di sana beserta rekan-rekannya, semoga sehat selalu. Semoga terhibur di malam hari ini. Juga buat semua-semuanya yang belum senggol namanya, salam hormat yang ada di kiri ataupun di kanan, yang jauh di sana juga. Tentunya semoga terhibur di malam hari ini bersama seni Lenong Betawi Putra Muda Jaya yang dipimpin langsung oleh Bapak Sobar dan Ibu Jain dengan koordinator langsung bersama Bapak Koser. Tentunya dengan alamat kawasan Jalan Pantura Tanjung Pasir, Kampung Sukasari Kapling, Desa Pangkalan, Kecamatan Teluk Naga, Tangerang, Banten. Buat Bapak RW Yasin di sana bersama teman-temannya ataupun kawannya, salam hormat, selamat malam. Yuk kali ini untuk lagu selanjutnya kita simak kembali satu alunan lagu khas Betawi tempo dulu dengan satu alunan lagu Setambul 2. Dan dibingkiskan lagu ini buat yang punya kawasan Kampung Prepetan, buat Bapak RW, Bapak RT, Bapak Mandor, juga teruntuk para tokoh masyarakatnya, para pemuda, para sesepuh, wali ulama yang terkemuka. Ya, kita simak satu alunan lagu Setambul 2. Selamat mendengarkan. Swallow, swallow. Apanya? Dede. Dede gua kemana kali? Saya kakak. Dede. Apa? Di sini biduan kalau mau punya HP yang bagus. Boro-boro HP yang bagus. Merek Topo. Apa? Dede mah layar jejak. Ayah. RT Budi mana kali RT Budi? RT. Tadi kayaknya ada tuh RT tuh. RT Darsita. RT Budi lagi mikirin. Oh, mikirin Dede kali ya? Au. RT, Dede itu bawa kemana kek lah. Emang kita ayam. Aduh sayang. Layang-layang terbang melayang. Buat Bapak Ali sopir. Layang-layang terbang melayang. Jatuh di kursi di gambar wayang. Pak RW Yasin. Aduh, padi lulut. Ayo naik sini. Padi lalulut. Nyawer. Jiwa manis si padi maya. Oh, kuda si kuda. Kalau saya tidaklah sama. Bapak Dawi tidaklah sama Bang Udi. Aduh sayang, kuda yang belah. Pak RW Yasin. Aduh, sedang diturut RT Budi. Sedang diturut jiwa manis sedang disayang. Kalau saya bercerai muda. Mero Yasin bercerai muda RT Budi. Aduh sayang, apa rasanya Bos Randy, Baba Jali. Makan nasi rinona, makan layang lasiri. Saya bilang Posarti, mana Kau bilangnya ada Bang Budi. Buat Bapak Dawi, Masina. Bilangnya lah yang ada. Kenapa dibelah dua? RT Budi, Ayah Sukma, Bos Randy. Tidur sendiri Bang Budi, tidurlah sendiri. Rumput. Saya bilang kenapa, kapan senangnya? Kalau tidak layanglah sama Bang Budi. Tidak layang sama. Sayalah bilang tidur berdua. Iya, buat Bang Odi. Buat Ayah Sukma. Warung Warung Baterai habis. Bingung RT Budi, gedong-gedong sawangan. Kalau libis mandi, kalau libis mandi, jiwalah saya panjang kali. Kalau hati bingung, adulah nona. Hatilah bingung Bang Budi, bagai layangan. Kalau sedih menangis, kalau sedih menangis, jiwalah sayang panjang hari. Buat Bang Beto. Bagaimana saya, bagaimana Bang Beto, jiwa manis ku tidak lidi. Bang Beto, Bang Ajis. Aduh, lidinya patah bersinar. Kalau memang lidinya patah Bang Ali supir, jiwa manis di dalam tulang. Buat Bang Beto. Bagaimana? Bang Beton. Aduh, sedanglah cinta. Kalau memang sedanglah cinta, jiwa manis diambil orang. Ada yang minta lagu dingin buat keluarga besar almarhum abang saya nih, keluarganya, barik buat Bapak Udan. Buat Bos Beto. Bang Udi, Bang dilanjut dingin Bang. Iya dingin yuk. Ada Bapak Ali supir, Pok Mana, ada Bos Randy, buat semua-semua yang punya depan ya. Tete Darsita masih ada itu. Oh, ada nggak kakak? Yang punya Sinar Dawi ada nggak? Tuh ada pada duduk di depan. Jangan nempel atuh di bangku. Atau ngempor di situ kakak. Ayo Bang Betok yang minta Bang lagu Betok ya. Ya, Bos Betok. Oh iya, yang Bang punya Sinar Betok. Rembulan. Majikan kita itu. Bang Betok. Ada DP ada. Oh, kapan kali mainnya? Sampai kangen. Fajar Hussein. Ayo Bang Pandi, dingin. Bang Pijay. Bang Betok, Bang Majid. Tadi siapa tadi? Bang Uday yang minta lagu dingin. Iya. Iya, keluarga besar. Iya. Almarhum. Almarhum. Keluarga besar. Almarhum. Keluarga Bapak besar. Dani. Bang naik, Betok. naik. Saya hitungin nih dari sini kelihatan loh. Bang Betok yang punya Sinar Rembulan, jangan Ada. di belakang. Ada, no, udah misahin dia sama buat kita. Oh iya kasihan ya. RW Yasin ada. Bos Sudan yang minta lagu dingin, keluarga besar dari almarhum Bang Udi. Pak Mandor Cangak, Pak Jarod Pijay, Pak Mandor Agis, Pak RT Gondrong. Dingin, aduh dingin, seperti makan nasi yang dingin. Bang Ujang. Malam dingin, bertambah dingin ayah Sukma. Malah pusing, pikiran rungsing. Jangan bilang janji bila tak sanggup datang kemari Baba Dawi. Malam dingin, bertambah dingin, buat keluarga Lenong Sinar Dawi. Mana buat Nyak Sinar, Tete Darsita. Dulu berjanji mau pergi ke Penghulu di bulan Roy, terima mas kawinnya. Tapi sekarang datangnya jarang-jarang, cari alasan. RT Budi, Bapak Majid. Ayo naik semua. Tidur miring. Bang Ujang. Rasanya abang ada di samping. Bang Betok yang punya sinar Malam rembulan. dingin Bos Betok yang punya sinar rembulan. Ada. Mana Bos Betok RT Budi yang punya samping. RT Budi, RT Budi. Mana Pak RT? RT Budi, RT Budi. Bang Betok RT Budi yang punya sinar rembulan. Bang Ujai mana Bang Ujai? RT Budi. Yang minta dingin. RT Budi rogo dong. Pak RT Budi asik. Pak RT. Pak RT Budi, ngapa nggak datang? Asik, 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 asik. Mikirin Pak RT Budi, nggak mau pulang. Jangan, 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 RT Budi. bilang janji. Kalau tak sanggup Bang Haji. Ya itu masih Haji. Sis, nyawer sis. Mari gajian dia. Kopi tubruk Pak RT Budi. Tinggal ampasnya Abang Pijay. RT Budi. Mata ngantuk, Woi, dikit amat. meremnya susah. Jis, jis, jis. Tambahin jis. RT. Main lagi. RT Budi. Berjanji mau pergi ke penghulu di bulan terima mas kawinnya, tapi sekarang datangnya jarang-jarang. Ayah Haji Surna yang punya depan. Bang Betok Bapak Ali. pulang. Bapak Ali supir. Tidur, tidur miring. Rasanya Bapak Ali ada di samping. Malam dingin Bos Randy terasa dingin. Nempel kali pantatnya. Pusing, pikiran rungsing. Buat Bulina, Bang Ujai, Bang Betok yang punya Mana? Bos Betok Ada. yang punya sinar rembulan. Asik. Bang Asik. Ujai, mana ya? Bang Betok, Dingin, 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 Bapak Betok tok. Seperti makan nasi yang dingin. Malam dingin Bapak Ali bertambah dingin mana Mamana. pimpinan Pancat Jeruk? Malah pusing. Pancat Jeruk, ada kawan. Pikiran rungsing. Jangan, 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 jangan janji. Jangan janji bilang nanti tepati. Janji datang sayang, kamu nggak datang. Bapak Ali, malam dingin bertambah dingin. Bang Betok yang punya sinar rembulan. Dulu berjanji mau pergi ke penghulu Aduh, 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 aduh. di bulan Roe. Bapak Betok. Terima mas kawinnya, tapi sekarang datangnya jarang-jarang. Cari alasan lantaran belum gajian. Tidur, tidur miring. Rasanya nyaman ada di samping. Malam dingin Bapak Ali bertambah dingin Bos Randy. Kepala pusing, pikiran rungsing. Pajar Pijay pelit nggak mau nyawer. Oke hadirin, demikian tadi dua buah lagu berturut-turut. Satu lagu Stambul 2, keduanya lagu Dingin. Terima kasih buat bapak-bapak hadirin, saudara-saudara sekalian, buat ibu-ibunya juga. Tentunya kami ucapkan semoga terhibur di malam hari ini dengan lagu-lagu khas Betawi ataupun lagu-lagu Gambang Kromong Betawi tempo dulu. Tentunya bersama seni lenong Betawi Putra Muda Jaya. yang dipimpin langsung bersama Bapak Sobar dan Bapak Jain. Tentunya dengan koordinator bersama Bang Koser. Dengan alamat kawasan Jalan Pantura Tanjung Pasir, Kampung Sukasari, Kapling, Desa Pangkalan, Kecamatan Teluk Naga, Tangerang, Banten. Buat para penyanyi ataupun buat para pemusik dangdut diharap siap-siap. Ya, buat pemain musik di mana saja berada diharap merapat ke panggung. Kembali kami bingkiskan juga di sana ada Bapak Ali Supir dan istri Ibu Mana. Dan juga di sana ada Bapak Danton Tumbuh beserta keluarga ataupun rekan-rekannya. Juga di sana ada Bapak RT Budi beserta kawannya. Salam hormat, selamat malam. Ada Ayah Sukma dan ketinggalan juga teruntuk Ayah Haji Surna. Dan juga buat semua hadirin yang belum disenggol namanya satu persatu, salam hormat selalu dibagi rata. Buat Bang Pijai. Yuk, kali ini untuk lagu selanjutnya, selama menunggu artis kami yang belum selesai berdandan ataupun biduan kami yang belum kelar berdandan, kembali kami simak, kami sajikan dan kita simak bersama satu alunan lagu Gambang Kromong tempo dulu dengan sebuah lagu Setambul Langkuan. Buat Bapak Haji Ali Bewok yang punya channel, buat Bang Iqmal. Ini ibu pimpinan nyanyi nih, mendingan yuk. Buat Ayah Iwan, ada kali Ayah Iwan. Semutan kaki gua. Ayah Gondrong mana cek. Pegel. Bapak Betok mana ya? Ada. Pak, aduh jangan ngumpet Bapak. Mana tanggalan? Ayah Iwan. Bang Ajis. Iya, buat yang punya depan. Saya tarik putus talinya. Apa? Apa? Tolol, tolol. Saya cari baik hatinya. Kata gue mah relasi mana budek. Buat Cici, ada otong Cici. Piring pinggan sama ratanya. Ayah Iwan, Bang Betong. Buat Mas Sinan. Dalam di alun-alun. Pak Jero Pijay. Pak Bali. Bapak RT Gondrong. Kalau saya ditinggal memang apa rasanya? Bapak Dawi. Saya ditinggal apa rasanya? Makan nasi gak mau turun. Kalau yang punya pancet grup Bang Ireng. Kalau belum dapet Bang Ireng, dia dapetin. Saya tarik putus-putus talinya Baba Ali. Ali Bung. Aduh pimpinan Abang Irek. Ada Bang Irek ada. Ada, cuman pelit. Si Irek pelit. Yang baik hati budinya. Buang batu timbul kelapa. Bang Betok, mana Bang Betok? Bapak Dawi, RT Budi. Nanggok laudang Bang Betok di Pasir Mayang. Wan Masinar, Neng Darsita. Ya buang batu Bang Betok timbul kelapa. Kemana Bang Betok ya? Buang batu timbul kelapa. Nanggok laudang kenapa di Pasir Mayang. Bang Iqbal. Iya. Ai dibuang satu tidak kenapa. Pak Haji Lebiewo. Siapa Bang? Saya lah bujang Bang Betok banyak yang sayang. Bang Mansur. Ayah. Ya rusak padi karena lintah. Bang Idrus. Apa lupa Neng? Rusak padi Bang Bijay bilang kenapa karena renal lintah. Pimpinan gila. Rusak di hati Bang Pijay. Bang Pijay. Ayo Bang cabut Bang yang punya BLT. Saya karena cinta. Ayo dong ah. Cici. Ai kalau tidak karena kunci. Bang Yus. Cici. Ya kalau tidak bisa buka lemari. Kalau tidak memang karena kunci. Kalau tidak karena kunci, tidak bisa buka lemari. Bang Betok. Ai kalau tidak karena janji Baba Dawi RT Budi. Ya kalau tidak bisa datang kemari. Mau mana? Hei! Gugur bunga karena layu. Orang kena panas kok. Belum panas emang ya? Kena panas layunya mah. Gugur bunga saya bilang karena rena layu Bang Betok, Bang Betok, Bang Betok. Bang Betok pulang tinggal Bang Gabus. Bang Sepat ada. Kalau gugurnya cinta Bapak RT Budi, pulang Baba Dawi, Baba Majid, Bang Ali supir, pomana, pomana, pomana. Mana pomana? Waduh, borongan ini. Keborong. Gugur cinta karena cemburu. Iya, buat yang punya depan. Satu dua siku dari. Kalau tidak Bapak Haji Pitung. Mbak. Lah di samping mah kagak ada duitnya, gue mah mau kemari aja ngadepnya. Enggak, pajak semua itu mah gak ada duitnya. Ngelayanin orang gila semua. Apanya? Yang mana? Dia tertorek, dia juga. Burung bapak mana sarangnya Bapak Jaro Bijai? Itu di Pun Pinang. Saya ada kali. Kalau dengar suara Cici Caya, Bang Irek yang punya Panjet Group. Pegel gua sama Pingpina. Emang panjer gua nggak dibagi-bagi. Saya bilang apa obatnya? Caya. Buat apa menjahit baju? Oh ya, oh ya, oh ya. Baju Posarti kenapa sih masih ada? Oh ya, Caya. Ya buat apa Posarti menjahit baju? Buat apa menjahit baju Bapak Dewi. Baju Posarti si masih ada. Masina. Ai, Bang Sodi. buat apa hidup di madu? Bang Betok. Sayang, sayang Posarti badannya masih muda. Ya cara gurita tumbuh di karang. Cara gurita tumbuh di karang Posarti. Sedanglah cinta kenapa diambil orang? Udah tah, udah tah. Oke, demikian tadi satu alunan lagu Gambang Kromong Setambul Langkuan telah berlalu. Semakin lama semakin asik, semakin lama semakin malam pula. Tentunya di malam hari ini kami ucapkan semoga bahagia dan terhibur selalu. Tentunya buat warga masyarakat Prepetan dan sekitarnya tanpa terkecuali. Baiklah hadirin, tentunya lagu demi lagu telah kami persembahkan. Baiklah, kali ini kita beralih ataupun berganti acara dari acara lagu-lagu Gambang Kromong asli tempo dulu. Kami beralih dengan acara lagu-lagu dangdut ala kadarnya sebagai acara selingan selama menunggu para seniman dan seniwati kami berhias ataupun berdandan dan sutradara kami mengatur cerita. Kami ucapkan selamat menyaksikan acara kami selanjutnya. Terima kasih.